Япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум адыгэ лъэпкъым ипросветителэу, тхыбзэм изэхэгъэуцуакӏоу Анцокъо Хьаджыбэч къызыхъугъэр мыгъэ илъэс илъэсишъэрэ тӏокӏищырэ пшӏырэ хъугъэ. Ащ фэгъэхьыгъэ дунэе мэхьанэ зиӏэ шӏэныгъэ конференцие непэ Мыекъуапэ щыкӏуагъ. Темыр Кавказым ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм къарыкӏыгъэ шӏэныгъэлэжьхэм ялъэпкъыбзэхэм язытет тхакӏэ яӏэ зэрэхъугъэм ягугъу ашӏыгъ. Ау анахь шъхьаӏэр лъэпкъым ишӏэныгъэ, илъэгъохэщэу Анцокъо Хьаджыбэч игупшысэ непэрэ щыӏакӏэм къыхалъхьажьыгъ. Къэбарыр лъегъэкӏуатэ Гъукӏэлӏ Сусанэ. Анцокъо Хьаджэбэч ипхъорэлъфэу Хъаныкъо Мэлэйчэт тыжъым ыцӏэ непэрэ мафэхэм ягъэшӏэжьыгъэным иӏахьышӏу хэлъ. Къыкӏэныгъэ тхыгъэхэм яджэнэу зэригъэшӏагъэп. Ар игукъау, ау янэу Хьаджэбэч ыпхъоу Гощэфыжь игукъэкӏыжьхэмкӏэ тыжъым икъэбар дэгъоу ешӏэ, шӏэныгъэ зэӏукӏэми къэкӏуагъ. Минрэ шъийрэ тӏокӏитӏурэ хырэ илъэсым Къуаджэу Лыгъотх Анцокъо Хьаджэбэч къыщыхъугъ, ау чӏыпӏабэ унагъом зэблихъугъ. Анцокъо Хьаджэбэч ищыӏэныгъэ гъогу джы нэс нафэ амышӏыщтыгъэ хъугъэ-шӏэгъабэ хэт. Къуаджэу Лыгъотх къыщыхъугъэу абдзахэмэ ащыщми Аскъэлае щыпсэущтыгъ ыкӏи ащ щагъэтӏылъыжьыгъ. Хьаджэбэч ятэу Шыхьанчэрые Кавказ заом илъэхъан лъэпкъым идзэпащэхэм ащыщыгъ. Кӏалэм илъэсий ыныбжьэу ятэ аукӏыгъагъ ыкӏи Тым иӏахьылэу Аскъэлае дэсхэм адэжь къэкощыжьыгъагъэх. Аскъэлае щыщ лӏы гъэсагъэу Шэбатныкъо арап еджакӏэ Хьаджэбэч ригъэшӏагъ. Нэужым ежь кӏалэм урыс дзэм къулыкъу щихьыгъ. Зыщыщ лъэпкъым еджэкӏэ-тхакӏэ къыӏэкӏэхьаным сыдигъокӏи кӏэхъопсыщтыгъ. Арап тхакӏэ ылъапсэу адыгэ хьарыфылъэ Минрэ шъийрэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏуйрэ илъэсым зэхигъэуцуагъ. Алфавит мэкъэ тӏокӏищрэ ирэ хэтыгъ, ар джыдэдэм адыгабзэм имэкъэ зэхэтыкӏэ пэблагъ ыкӏи инэу бгъэшӏагъо икъунэу гупшысэ куу афэдэхэр хэлъэу алфавитыр зэхигъэуцуагъ. Тхыгъабэ Анцокъо Хьаджэбэч къыкӏэныгъ, ыкъоу Нухьэ ыухъумагъэх. Ятэ итхыгъэхэм яджэн ылъэкӏыщтыгъ. Тхыбзэу тым зэхигъэуцуагъэмкӏэ Аскъэлае щыригъаджэщтыгъэх. Хьаджэбэч икӏэн нэужым музейхэм аритыжьыгъ. Хьаджэбэч иӏэпэрытххэмэ азыныкъохэр тэ тилъэпкъ музей чӏэлъых. Бэмышӏэу ипхъорэлъф Мэлэӏчэты зы ӏэпэрытх жъы дэдэу кӏо тхылъ цӏыкӏу къысфихьыгъ, ежь ыӏапэкӏэ ытхыгъэу. Ари зэхэтфынэу игъо тифагъэгоп. Ащ нэмыкӏэу кӏо Краснодар дэт. Краеведческий музеим ащи чӏэлъхэу. Шӏэныгъэм илъэгъохэщ изэкъуагъэп, Хьаджэбэч ӏэзакӏэхэм афэӏэзагъ. Нэпх горэ хэлъ, цӏыфэу зэӏазэрэм узыр зэхимышӏэнэу ыумэхъыщтыгъ, къоджэдэсхэм ащ фэдэу аӏощтыгъ. Сыд узи ымыгъэхъужьырэ щыӏагъэп. Аужыпкъэм операциешхохи ышӏытыгъэх. Мыстым кӏымэфэ чъыӏэу ыӏуагъ Аскъэлае кӏалэхэр шэухэу кӏуагъэх шакӏо. Зэкӏохэм зыгорэ Шыу ипкӏагъ Мышъэ зыщычъыерэм. Мышъэ къэущи кӏо цутхъагъ дэгъу. Лӏыр къызащэм аӏуагъ псынкӏэу атӏэкӏи столым тыралъхьи, едыжьы ыӏуагъ сятэжъы шъхьаныгъупчъэ цӏыкӏум къеплъыхэшъ ыӏуагъ чылэм дэсхэмэ къагурыӏоп куорэ кууи макъи зи къимыӏукӏэу сыд ашӏэ лъынтфэхи сыди сосудхи зэкӏэ ыдыщтыгъэх зэдэгущыӏэхэзэ. Гъукӏэ ӏэзагъ. Ищыкӏэгъэ тӏэдэуадхи шӏэхэу уцхи зэкӏи къыритхыкӏыхэти, мыстыджэ аптекэмэ къачӏихытыгъэх ыкӏи ежьи ышӏыхэу. Анцокъо Хьаджэбэч минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ зырэ илъэсым къалэу Краснодар хьапсым дэлӏыхьагъ ыкӏи Аскъэлае щагъэтӏылъыжьыгъ. Ежьым лажьэ иӏагъэп, шъэожъые ибэу ыпӏужьыгъэм ыпкъ къикӏэу хьапс ашӏыгъагъ. Ыпӏужьыгъэ кӏалэу Лилыхъу бзэджашӏэхэм ахэхьэгъагъ. Хъункӏакӏомэ ахэтэу къаубытын амылъэкӏы зэхъум, тятэжъ аубытыгъ. Лӏэшӏэгъуитӏум кӏахьэу тешӏагъ. Анцокъо Хьаджэбэч ихъопсапӏэ илъэпкъ къыдэхъугъ. Кирилл тхыбзэм тетэу тхакӏэ тиӏ, ащкӏэ теджэ, тэтхэ, тыдэ щыӏэ адыгэхэми агъэфедэн алъэкӏы, тхылъхэр къыхаутых. Ежь Хьаджэбэч икӏэни, тинепэрэ тхыбзэ ишӏуагъэкӏэ къытлъыӏэсыжьыгъэу теджэжьы. Гъукӏэлӏ Сусан, Лӏэхъусэжъ Амир, Къэбархэр. Инсультым уеӏэзэн плъэкӏыщт зыфиӏорэ акцие республикэ клиническэ сымэджэщым непэ щыкӏуагъ. Пчэдыжь пчъэ зэӏухыгъэм имафэ щызэхэщагъ. ӏофтхьабзэр инсультым пэшӏуекӏогъэным и Дунэе мафэ ипэгъокӏэу зэхащэ. Республикэ сымэджэщымрэ узхэм апэшӏуекӏогъэнымкӏэ гупчэм илӏыкӏохэмрэ цӏыфхэм япсауныгъэ изытет зэрагъэшӏагъ. Шӏоигъоныгъэ зиӏэхэу паспорт зыӏыгъ пстэуми япсауныгъэ изытет пкӏэ хэмылъэу зэрагъэшӏагъ. Инсульт цӏыфым къеутэкӏыным ищынагъо щыӏэмэ, къэзгъэлъагъорэ уплъэкӏунхэр афашӏыгъ. ӏофтхьабзэм нэбгырэ шъэныкъо фэдиз къекӏолӏагъ, нэбгырэ пэпчъ Илъэгагъэ, ыщэчырэр, илъыдэкӏуае зыфэдэр, лъым шъоущыгъоу ыкӏи холестеринэу хэлъыр зыфэдизыр зэрагъэшӏагъ. Гумэкӏыгъохэр зэрэзэшӏуахырэм, гум ӏоф зэришӏэрэр, жьы къэщэныр джащ фэдэу врачхэм ауплъэкӏугъ.